Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Алена Алтухова тата пирӗн паянхи хӑна, Чӑваш Республикин культура министрӗн ҫумӗ Вячеслав Николаевич Оринов. Паян эпир республикӑра ҫулсерен иртекен Акатуй пирки калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Вячеслав Николаевич. Салам, Алена, салам пурне те. Чи малтанах ҫакӑн пек ыйту. Вячеслав Николаевич, ӑҫта иртет-ха кӑҫал чӑваш Акатуйӗ? Ну, йӑлана кӗнӗ май, паллах ӗнтӗ, кӑҫал эпир тӑваттӑмӗш пур чӑвашсен Акатуйне ирттеретпӗр. Вӑл Республика кунӗ уявпа ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн малтан шухӑшсем пурччӗ ӗнтӗ, кӑштах улӑштармалла пуль тесе. Пирӗн районсенче, ялсенче ведь Акатуйсене ҫавӑн пек ирттереҫҫӗ. Темле асфальт ҫинче мар. Ҫавӑнпа та эпир ҫав асфальт ҫинчен тухас шухӑшпала ӗнтӗ тӗрлӗрен майсем шырарӑмӑр. Тен, 24-мӗшӗнче мар, 25-мӗшӗнче ирттермелле тесе тӗрлӗрен шухӑшсем пулчӗҫ ӗнтӗ. Калӑпӑр, тен, маларах тесе республика кунӗччен те 24-мӗшчен. Ҫавӑнпа та питӗ лайӑх вырӑн шыраса тупнӑччӗ Шупашкар районӗнче, Кӗҫӗн Сӗнтӗр ҫав территорийӗнчен те. Унта этноял йӗркеленӗ, унта Шупашкар районӗ хӑйсен уявне те, Акатуйне те пӗр ҫул ирттерчӗҫ ӗнтӗ. Хуралтӑсем тунӑ, ҫав тери интереслӗ. Автобуссене машинӑсемпе пырсассӑн та ӗнтӗ вырнаҫтармалли вырӑнӗсем пур. Тата ҫӗнӗлӗхсем унта кӗртнӗччӗ эпир, лашасене чуптарас енӗпе те сценине туса ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Халь тата ҫӗнӗ ҫурт хатӗрлеҫҫӗ, унта пысӑк хатӗрлеҫҫӗ. Вара кашни район валли вырӑнсем те уйӑрса хунӑччӗ ӗнтӗ, апат пӗҫерме те. Мӗншӗн тесессӗн, мӗнле-ха уяв вӑл апатсӑр ӗнтӗ, вӑл Акатуй апачӗ пулмаллах ӗнтӗ вӑл. Тата пирӗн пата хӑнасем те килмелле-ҫке-ха. Ун пирки уйрӑм каласа парӑп. Ҫавӑнпа та шухӑшланӑччӗ унта, унтах ирттеретпӗр тесе. Анчах та вот халӗ пирӗн культура министрӗ Константин Геннадьевич Яковлев лару ирттерчӗ ӗнтӗ. Район пуҫлӑхӗсем пулчӗҫ, Шупашкар район пуҫлӑхӗсем, пӗрле пултӑмӑр эпир. Анчах та инфраструктура тетпӗр ӗнтӗ, ҫутӑ енӗпе ҫутӑ илсе ҫитереймен, шыв Шывӗ пур-ха ӗнтӗ вӗсем, пусӑ алтнӑ, питӗ хитре, лайӑх ӗнтӗ. Анчах та скважина тепӗр ӗнтӗ ҫӗре чавса, ҫавӑнта шыв пӑрӑхӗсене хурса ӗнтӗ хатӗрлесе ҫитеретпӗр тесе сӑмах пачӗ. Паянлӑха вӑл ҫуккӑ. Ҫуккӑ, шел пулин те, ҫавӑнпа та халь ӗнтӗ шухӑш улшӑнса пырать пулмалла ӗнтӗ. Унчченхи пекех, иртнӗ ҫулхи пек, унчченхи ҫул пек ӗнтӗ Шупашкарта Хӗрлӗ лапамра тата анне монуменчӗ патӗнче пулса иртет пуль тетпӗр унта тата сцена лартатпӑр. Районсем хӑйсен хуралтисене илсе килеҫҫӗ ӗнтӗ подворье те пӗрнте ӑна вырӑсла каласассӑн. Хӗрлӗ лапамра та лартатпӑр эпир ӑна. Анне монуменчӗ патӗнче те ҫӗнӗлӗх енчен илес пулсассӑн эпир кӑҫал Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствипе таччӑн ҫыхӑнса ӗҫлесшӗн ӗнтӗ. Кашни районтан ӗҫ паттӑрӗсене ӗнтӗ вот ҫурхи ӗҫсене хутшӑннӑ ӗҫ паттӑрӗсене йыхравласа вӗсене чыслӑн саламласшӑн. Унта паллах ӗнтӗ эпир хамӑр республика пуҫлӑхне Михаил Васильевич Игнатьева та кӗтетпӗр ӗнтӗ. Ҫак республика кунне уявне ирттернӗ ирттерме вӗт-ха кашни районтах кашни ҫулах эпир ирттеретпӗр. Кӑҫал Элӗк районӗнче, сӑмахран, питӗ тӗплӗн хатӗрленнӗ вӗсем, хатӗрленсе ҫитеҫҫӗ. Ҫав тери ман шутпа кӑсӑклӑ пулмалла вӑл пуриншӗн те. Ҫавнашкал тен хамӑр чӑваш Акатуйне кашни районтах ирттермелле мар-ши тесе ун пек шухӑшсем те пур. Анчах та ытти регионсенчен килекен делегацисем, ушкӑнсем вӗсем Шупашкарта пулса курасшӑн. Но вӗсене ӑнланма пулать ӗнтӗ, тӗп хулара пулса курасшӑн. Ҫавӑнпа та пӗлнӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ эпир вот Шупашкар районӗнче ирттернӗ. Ну, мӗншӗн Шупашкарта мар, пирӗн Шупашкарта пулас килет тата ытти те, тата ытти те. Ҫавӑн пек ыйтусем сиксе тухаҫҫӗ. Но эпир кӑҫал 17 регионтан кӗтетпӗр ӗнтӗ хӑнасене. 21 коллектив килмелле, ют ҫӗршывсенчен те хутшӑнмалла. Ҫывӑхра пурӑнаканнисене калатӑм ӗнтӗ, Эстонинчен килмелле чӑвашсем, Белоруссинчен килмелле. Ну, ӑҫта чӑвашсем питӗ йышлӑ пурӑнаҫҫӗ, калӑпӑр, Пушкӑрт Республики, Тутар Республики. Республики, Самара хутлӑхӗ, ытти Чӗмпӗр хутлӑхӗ. Паллах, вӗсенчен икшер ушкӑнта килеҫҫӗ. Икшер ушкӑнта эпир 40 ҫын таранах кӗтетпӗр ӗнтӗ. Ну, эпир шутланӑ тӑрӑх, вӑл пӗр 350 ҫынран пуҫласа 400 ҫын таранах пулаҫҫӗ. Хӑнасем кусем, хӑнасем. Ну, хамӑр республикӑран те, паллах, кашни район хушӑнать, кашни районтан коллективсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑн пек ҫӗнӗлӗхсем, мӗнсем вот иртнӗ ҫул кӗртнӗччӗ эпир ӑна, вӗсем, паллах, упранса юлаҫҫӗ ӗнтӗ. Но хамӑр чӑваш йӑли-йӗркине тытса ӗнтӗ мӗн авалтан Акатуя мӗнле ирттернӗ ӗнтӗ, вӑл мӑчаварсене те шута илсе ҫӳлти Турра кӗлтуни те пӗтӗмпех вӗсем пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Вӗсем сценаринче пур вӗсем. Сценари йӗркеленӗ пирӗн кӑҫал Светлана Яковлева режиссер пулать ӗнтӗ. Но ӑна ытларах юрӑҫ пек пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Вот Светлана Яковлева хӑйӗн командипеле, ман шутпа, пысӑк шайра ирттерме пултараҫҫӗ тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Пирӗн Акатуй вӑл кирлӗ шайра, пысӑк шайра иртет тесе каласшӑн. Вячеслав Николаевич, эсир питӗ хитре илемлӗ калаҫатӑр. Эпӗ шухӑшласа хунӑ пӗтӗм ыйтусене тӳрех хуравлар. Сирӗн куҫранах куратӑп эпӗ ӑна. Вячеслав Николаевич, ҫапах та вот ҫакӑн пек Акатуй уявне ирттерни халӑха мӗн пачӗ ҫак тӑватӑ ҫул хушшинче куртӑр пуль-ха? Ну, мӗн пани хӑвӑрах куратӑр вӗт-ха, халӑх йышланса та йышланса пырать. Халӑх пуҫтарӑнаҫҫӗ. Эпир хамӑр чӗнсе илнӗ хӑнасем кӑна мар, районтан килнисем кӑна мар, хула ҫыннисем те, но хӑвӑрах пӗлетӗр, 67% Шупашкарта вӗт-ха чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Эпир ялтан тухнӑ ҫынсем ытларах ӗнтӗ. Вот ҫавӑнпа та эпир пурпӗрех хамӑр тымарсене эпир манман. Эпир пурпӗрех пире ҫӗр туртать, ял туртать, ҫутҫанталӑк туртать. Вӑл тӗлӗнмелле хӑватлӑ туйӑм вӑл. Ҫавна ҫухатсассӑн эпир, паллах, сӗткенсӗр тӑрса юлатпӑр эпир. Пӗчӗккӗн типсе пыратпӑр, йывӑҫ пекех типсе пыратпӑр эпир. Ҫавӑнпа та ку вӑл тӗп уяв, тӗп уяв. Эп Чӑвашсен тӗп уявӗ. Ну, паллах, эп чӑваш пулнӑ май чӑвашсен ячӗпе калаҫатӑп халь. Вот Николай Иванович Егоров профессор ҫавӑн пек ҫырнӑччӗ вӑл, пирӗн Акатуй вӑл 2000 ҫул таранах тесе ӗнтӗ тен 2000 ҫул 2000 ҫул таранах мӗн ӗлӗкрен, мӗн авалтан вӗт-ха пирӗн йӑхташӑмӑрсем вӗсем ҫак уява ирттернӗ вӗт-ха. Эпир пӗр вӑхӑт, шел пулин те, республикӑра, республика шайӗпе иртмерӗ ку уяв. Темшӗн ирттерме пӑрахрӗҫ ӑна. Районсенче иртет, ялсенче иртет, анчах та республика шайӗпе ҫуккӑччӗ. Шӑпах колхозсем саланнӑ вӑхӑтра. Ну вот ҫавнашкал тапхӑр пулса иртрӗ. Халь ӗнтӗ эпир ӑна ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратрӑмӑр. Ну, паллах, кунта Чӑваш наци конгресӗ питӗ нумай вӑй хучӗ ӗнтӗ ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма. Геннадий Николаевич Архипов чунӗ ҫӳлти патшалӑхра пултӑр. Вӑл нумай тӑрӑшрӗ ун чухне. Халӗ те паянхи куна эпир ҫак тӗп Акатуя, тӗп уява эпир кирлӗ шайра ирттерни вӑл чӑвашлӑх туйӑмне те ҫирӗплетсе пырать вӑл. Ҫамрӑксеншӗн те питӗ усӑллӑ тесе каласшӑн эпӗ. Вячеслав Николаевич, ҫапах та Акатуй сӑмахӗ вӑл ака-суха тунӑ хыҫҫӑнхи туй. А паян вӗт-ха ҫынсем ытлах ҫӗр ӗҫӗпе аппаланмаҫҫӗ. Е урӑхла-и? Ма ун пек шутлатӑр вара эсир? Ну, паллах ӗнтӗ, республикӑра капла илес пулсассӑн усӑ курман ҫӗрсем сахал мар, вӗсем нумай. Анчах та кашни ҫулах пирӗн программа йышӑннӑ республика шайӗпе, ҫавӑнпа та кашни ҫулах ҫав ҫӗрсене ӗнтӗ хута ярасси пирки пирӗн ӗҫ-пуҫ пӗлетӗп, районсенче ӗҫ-пуҫ лайӑх пырать тесе каласшӑн эпӗ. Пурпӗрех таврӑнатпӑр эпир. Эпир ӑҫта-ха ҫӗр ӗҫченӗсем, ялта пурӑнакансем ҫӗр ӗҫӗсӗр мӗнле-ха ӗнтӗ? Тырри-пуллине те туса илетпӗр, ҫӗрулмине те ҫитӗнтеретпӗр, пурте те ҫитӗнтеретпӗр эпир. Мӗн авалтан мӗн ҫитӗнтернӗ, вӗсем пурте пур пулаҫҫӗ те малашне те. Ҫавӑнпа та ҫак Акатуй кирлӗ-и вӑл, калӑпӑр, ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлемеҫҫӗ тесе. Мӗнле ӗҫлемеҫҫӗ-ха ӗнтӗ? Хулара пурӑнакансем те вӗсем хӑйсен участокӗсем пур, дача те пур-ха ӗнтӗ. Вӗсем те кайса пурпӗрех ҫав тӑватӑ сотка, виҫӗ соткӑра та унта хӑярне те туса илеҫҫӗ, помидорне те ҫитӗнтереҫҫӗ, пӗтӗмпех туса илеҫҫӗ. Апла пулсассӑн Акатуйне тӑваҫҫӗ пурте. Паллах. Паллах. Ҫавӑнпа та кӑҫал та малашне те Акатуй пулӗ. Тавтапуҫ сире, Вячеслав Николаевич, кӑсӑклӑ та тӗплӗ калаҫушӑн. Чипер. Чипер. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗн студи хӑни паян Чӑваш Республикин культура министрӗн ҫумӗ Вячеслав Николаевич Оринов пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.